Imaynalla kashankichik yachakujuna, ¿cómo están queridos estudiantes? Kay hunk'ajunapiqa chaqra patayman ch'usarqani. Este fin de semana viajé a mi pueblo. Kaypitaq eh, wakakunata mask'arqani. Aquí busqué a mis vacas. Kay chaqra pataypiqa manchaytapuni purirqani. Ña orqota uraykuni, ña wicharerqani. Aquí en mi campo caminé bastante, subí montañas, también bajé las montañas. Wakakunaqa manchaytapuni rumpiycharinku, kayman jaqayman. Las vacas corretean mucho de aquí para allá. Wakakunaqa manchaytapuni kachita misk'ichikunku. A las vacas les gusta mucho el sal. En cuanto escuchan al decir cachi, las vacas ya se dan cuenta, inmediatamente eh, rodean, como en este caso a mi papá, tatayta muyuykunku. Eh, mana manchikuspa eh, kachitaqa llawjayta qallarinku. Ajinata wakakunaqa eh, kachitaqa llawjarikunku. Kachitaqa ña rumipataman eh, hich'aykunku manaqa pampaman, chaymanta wakakunaqa llawjayta qallarinku. De esta manera las vacas eh, degustan bastante del sal. Eh, podemos echar el sal encima de la piedra o simplemente en la tierra y de ahí empiezan a lamer las vacas. Qhawaychis kay uña wakitapis eh, kachitaqa llawjarishan, may k'achituta.